My people, the story wey I want to tell us so na for Acts of Apostles chapter 5. Na about one husband and wife wey dem dey call Ananias and Sapphira. Before e reach that chapter 5 so, Peter and the other apostle, all of them come agree to bring their things together to take care of the church. People wey get land, dem sell their land, dem bring am, dem give people, people eat. People wey get farm, everybody dey bring the different things wey dem get. Ananias and Sapphira come look am say as everybody dey bring, na dem sef come talk say, "Okay o, we sef go bring." Na so dem sef come still go bring for Acts of Apostles chapter 5 verse 1. Dem sef sell their land. We go see wetin happen when dem sell their land. God go be with us in Jesus' name. Amen. We go for Acts of Apostles chapter 5. Today na for verse 2. Now Ananias and him wife o, dem come sell their land o. Now the husband come call him wife say, "Babe, this one wey we sell this land so, we no just carry the money go give apostle like that o. Make we keep some o." Na so true true, husband and wife come agree o. Dem come keep some part of the money. Dem no go give all to apostle. Abeg, who send dem message? Na dem talk say dem want to sell land. This thing dey tell us say no go dey do imitating of people. Do your own thing. No talk say because everybody dey do one thing, you sef want to show say you good. No go enter trouble, put yourself for wahala. Na so dem take go do that kind thing, show themselves, devil take put them for wahala o. God no go put us for wahala. Una dey listen to the story for Acts of Apostles chapter 5. Today na 3 and 4. Now Peter come look Ananias, he come say, "Ananias, why you come allow Satan enter your mind make you come lie like this? This land wey you say you sell so, this money wey you bring, no be the money wey you take sell am be this now. The time when e be say you never sell the land, no be you get am? Even when you don sell am finish, na you still get am. Anything wey you give us, we for take like that. You think say you lie to us, but you no fit lie to God." My people, why person dey lie? Why you want to destroy yourself with lie? No hype yourself so tey make lie go kill you. Make we take caution o. Everything wey we dey do for this life, all get a reward o. God go help us in Jesus' name. Amen. For Acts of Apostles chapter 5, today na verse 5 and 6. As Ananias hear that word wey apostle tell am like this, na so he fall down, na so he die. As he die, na so dem carry am. Oya, apostle call people, una come carry am. Everybody fear. Dem fear God. My people, make you no think say because say God no dey keep people wey dey lie like before, say e no get repercussion. No let am wound you. Do the right thing. Talk truth at all time. God, may we fear am o. In Jesus' name. Amen. For still Acts of Apostles chapter 5, today na 9 and 10. After like 3 hours o, na so Sapphira enter o, Ananias wife. Apostle come ask am say, "The land money wey your husband bring, na true true say na the amount wey una take sell the land na im be that?" She say, "Yes o, na the money wey we take sell am na im be that." Now apostle come say, "Why you come allow Satan use you like this, make you lie?" Say, "See the people wey e be say dem just carry your husband go bury, dem just dey enter so, and na so dem go take carry you too go bury o." True true, as she hear that word, na so she fall down, she sef die. People fear. My people, no join follow follow to take do bad thing. No join evil. No join person take lie lie go take kill yourself. God go deliver us in Jesus' name. Make we no kill ourselves o. Amen. For Acts of Apostles chapter 5, from verse 1, e go end for verse 11 today. As Ananias and him wife die, wey people hear, fear catch everybody, everybody fear. Wetin be the thing wey I want make we learn for this story? Be say, number one, make you no do pass yourself. Give wetin wey e be say your power reach. Number two, make as a family, una dey try to go church together. If to say Sapphira follow im husband go assembly that time, that day, maybe she sef for no die. She say im husband die, I for say, "Baba, no, no be so, abeg o." Maybe for free that day. Some people go leave their children for house, dem go leave wife, only you dey run dey go church. Make we learn to dey go church together. Make we serve God together. Importantly, no do pass yourself. God go help us in Jesus' name. My people, I salute una o. My name na Pastor Mrs. Olayinka Doherty. I want make una subscribe to my YouTube channel, where I for dey post videos of the word of God for this our own language. So every Saturday, this word, e go bless una. I want make una like, share to una friends and well-wishers. God go bless una as una do so in Jesus' name. Amen.